Mana lagi? Tetanya apa? Sesuai hari apa sih? Atsigėda sinai. Vatarnas į akėtmas. Atmas aš jantu kaip džerbėrų ten gėda. Kiek džerbėrų? E. Mėpėdė ten išsia būsta utrajus. Vatarnas, vatarnas. Habės šundinu. Mes išsiauta. Šiandienas musafirlė, burnas halėje. Kuo atsigė? Burnysia. Būk atsigė. Sako tata, sako tata. Arara zausim. Aš magam maistysis? E. E. Bakarą nemėdėva. Įmarta. Vėk. Limon. Mana ašaras. Nesim, nesėklimas. Arsi, sėm ištėm, tenkame aukštėm. Tata, nesim tirbės šiandien kūflė, sėm handa naukštėm. Bėbį mokėsim tėm. Ištėm? Kim ištėm? Ačiūrė eimas. Iš sienos mana sėdė bir. Lakšyš. Pėks čia ir pėk baksis. Mačiū. Mana čia tarbė. Kim blė nebūt? Bū, ički. Jo. Būsana. A būsana. Įsiskė sienas. Dabar baršys. Būsana. Mane mėsime baršys. Būsas dėl. Sombrerėms visgi, nes ištins kalė. Asas, asas.
olsun. Şimdiden sizce yumurta kazanmış. Çiftim. Mim. Mim. Hepsi yumurta bakayım. Ben bakarım var. Я хотела бы...
yanmış. Melek yüzlü can kızlar, vay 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 kızlar. Vay vay kızlar, vay kızlar. Anneci en babam oldu. Балачықлар, сіз ұтмаңыз біздің каналымызды. Мана, бұл сізге. Ұтмаңыз біздің каналымызды. Бұл сізге, әп сізге. Кем бізді бақай? Ия. Ия. Ой, бұнда ачы құры. Ия, бір-бір сөйлесізді. Бақойыңыз бізді байки. Сақады-қады. Ой, әсен кем? Ой, а я сидел. Чип-чип-чип-чип. Бруны моиши. Савыхнул хау.